Ech wëll emol soen, dass ech wierklech extrem positiv iwwerrascht sinn iwwert all déi vill Jonker. Mir hate elo 200 Jonker hei, déi sech bedeelegt hunn an och elo hei an eiser Diskussiounsgrupp, déi praktesch zwou Stonne gedauert huet, méi laang wéi mir geplangt haten, wat awer ganz positiv ass, well genau si sinn et, déi och, wa se de Sexismus am Alldag begéinen, Stereotypen, déi sech däers bewosst sinn an eben och dogéint halen. Also mir selwer waren immens frou kënnen hei ze sinn an iwwer verschidde Biller, Stereotypen ze schwätzen an d'Schüler dann eben opzeklären an verschidde Stereotypen dann eben och ze relativiséieren. Jo, also mir ware wierklech begeeschtert, wéi gutt dass se matgeschafft hunn. Ich finde es immer schön, wenn man merkt, dass man was bewegen kann, was auslösen kann, dass es so bei den Jugendlichen auch irgendwie Aha-Erlebnisse gibt, wo sie merken, stimmt, das ist ja wirklich so, da habe ich noch gar nicht drüber nachgedacht. Leider ginn et nach ëmmer a verschiddene Beräicher manner Fraen, déi an der Fuerschung schaffen. Dat kënnt duerch verschidde Grënn an alles. An wat ech awer immens flott fonnt hunn haut am Austausch och mat deene Jonken, dass do am Fong wierklech keng Barrièrë waren. Also do ware genau sou Jonge wéi Meedcher, déi d'Froe sinn nëmmen sou rausgespruddelt an d'Theorien, déi se do bei deene verschiddenen Experimenter haten. Wat ech perséinlech och haut méi gesinn hunn, dass et net nëmmen On also Onegalitéite bei Frae ginn, mee ebenfalls och Männer no vernoléissegt ginn. Mir mussen nach ëmmer an déi positiv Richtung goen. Mir sinn op engem gudde Wee. Mä mir sinn nach laang net do ukomm, wou mer solle sinn. An dat ass och dat, wat een am Film gesinn huet vun der Madamm, dass säit den Siechzeger ass et am gaangen ze schaffen, mir sinn am gaangen an déi positiv Richtung ze goen, mä mir sinn nach laang net do a mir mussen, mir kënnen net ophalen, mir musse virumaachen, fir dass et besser gëtt.